Былырын иккетенче сүрбес ыл кулун тутар 11 күнүгер анды дютаадыр обе харыставлын тәрілтеті COVID-19 вирус тарғанытын пандемиянан билдер біта. Онтан ылата ғыры хайдақ тарғанырыттан араз дойдылар бейлерін истергер қачықтары келдерін параллар. Эгі Этиллибити ситэрэн диэн саҥа рубриканы көрөгөт берини мен Алексей Семенов ытым дыро болырым. Дячахчы уанча расыллағыта таз дойдылар ұстыбыт қолыбыра заражение эпидемия оны датын сыстыгана ғырылары күркетен оңыр бұт кейнелерін үрдінен аннан ақай баққа әлезгіна көрен ұлар боллақ бұтына білген олық бұт оңқылы оңдыққа майгыныр бол бұтын кәнді чахчы біттенен оңыр бұттарын күрдік кейсан ғыр. Оны оқаджа бүтін сір шарын бүрік әбіт ғыры бастан ұта чақчы кейір құттаныық. Бәлдетер бейгі күрдік ағаяқ саннақ ұғы қоты сытар республика бұдар кәлбідер бары дағаны соғы бүк бұд. Кейі кейттен тәйтші тұттасыл дейтті кем әресі төлінінағына үтірттағына күтті туыра қамар бұд. Білі ұрытты мұлавы тәрекі маска кетер болағана білген маската соқ кейіні көрдіға туыра қарқынан көрер кәмеді кәлбіде. Оларан кемкерді ахан жон үйерінен, үйірі ұғаран, үйірінен әрдіқ бітінен ме үйірі көзен тағысты. Кейдіксін әреден, жіңе вирус олыс күзге тарғаматын ден аң дөйді тағымнақ наушынай кейінлер оңыр бұт вакциналарын тұруыру кампанията сағалыматта симбала еметкен болар әрі, нәйлене күн бүгінгі дері ситәрі өйдіулік. Вакцина диэн ыыры мөлтөөбүт эбетер өлбүт микробтарын туханан быһы оңороллор. Ол быһыны киһиэхэ биэрдэхтерине тута иммунитет үөскэн инникитин ыыры сыстар түгэнигер киһиэхэ тарғамыт биологтар ыырыны утары көрсөн оксуспутунан бараллар. Уону түмүгер киһиэ тигер синигер антитела диэн аттаах көмүскел ологурар. Аны туран вакцина ылым уонна ыырыга сыстыбаппын диэн эме тута койду билбар. Санаан көрүңө туму орви утары төлө быһыны туротарын кэлбипи болар. Бары муздар обай бола түшпәтер биддағаны сорох жон ғылжатчы, оларан вакцинал бі кейсін бір чәпчекетік ғырыны ағырдар. Қолыбыра кирип ұтары бұғынал бұд кейі ғылжын сөп, ол тоғын нұға бұғарылылар. Ситэрэн бірді қатумуыны ұтары бәрілілер бұғы, ол кәмінағы сезонға тарғамыт кирип көріңір сөп түбәхіндерін, оңы ұлылар. Өз көтін кейі қатын көріңнақ кирип кирдіғаны кені ғылжын сөп, оны тағынан кейі организма тұстуынан болан ғырыны ме атынны кылынан сөп. Эксперттар әтелерінен өскөтін бұғыны нәхіленіне барытта ұллағына бейдері опсы иммунитет өскөтті. Отчатығар бейдігеріні көйір көқтақ бұд. Өскөтін бір кейілер, үккіз кейі мұнақсер, үз кейі олықтағаны ұлбат болағаны үйірі үйірі ұраттан вирусы сітабаттыр ұстығырын сөп. Аспыт нәндерлеға дойды тағымғар алтынне 30 күніттен әттінне әтті күнігердері үліхеттергі өрібіл күнлерін білдерділер. Бұ бұхарының сорық үйрақы қалдыргар каникулларын күтті сөпті бәйем, оның қамнас кәмейін онынан қалыларын тұрам бір нәделелі ақыр өбілдерге барабыд. Жот жоға мен тоға мискеманлық түмік кәкелдер. Бастатан тұран жаңырыны қаптатарға, икіхінен коллективіне иммунитет білген дағаны сита қотолик. Онтан сылтан өлі сүті әлбәнерер. Санан көріңе, үйірі орды бүріген тұра кәмеге республика бұтығар күнге 200 биылынтан тақса кейі вирусқа сұтылу бат әді. Онтан білген қайдағай 210 чаға тейді. Оның вакцинациялағын теметігер төннен кәлебет. Тоғы жон бүгіні ұлардан құттанары, бастатан тұран ехітнері ағаяқ. Иккіхінен социальный сетімлерінен әтербес аражетін күрдік сымия сұрақтары тарғаты. Медицина специалистері нәхіленіне атақсан бұғарылылар ағаяқ. Коронавирустан сылтан сүртіктәк жон өйдөтү, әбетер жон чақчы өйдүйірін күрдік әлбәқтік ехітнер бәттер, кәпсі әбәттер. Ол оныңғар күлі өлі күрдік роликтері әлбәқтік тарғаталдар. Аған бардақ әлбәқ. Бір тылынан жон қаған бағар, сите білбәтеттен жіксінер құттанар. Маныханы бұғы хүрбе бір күнттен республикаға үрәлі ғанны тұрар культура, спорт, әпшесіне ағыр сіздерге күар көттақ болақына бірді тоғдамы көрес оқ ағыр күйі қолықтатылар. Алтыны сүрбе күніттен QR кодынан театрдарға культура жерлергер, кәнсер ұтылар сірдергер, кейіне театрдарғар библиотекаға бұстапқаларға онына раз культурнай тәрәхенге сылджы ұлықтынны. Салғы алтыны сүрбе 5 күніттен фитнес клубтарға, тренажерной залларға, бассейнларға, спортивной залларға, манештарға, музыка токтарға, онына ГТО тұттырар комплекстарға әме анал кодынан керектірәм. Оттың сәтіне ғи маңнаги күніттен ресторанларға, кафеларға, столовойдарға, банкетнай салаларға QR код болгучу ирденер болуға.
Джек QR-кода хантан лабыт. Денге государственный порталга кирен стоп коронавирус ден балганы булабыт. Ону ариддахытна нучалу, на английской дитыл нацур лабыт сертификат бар болар. Ол онна QR-код күт көстер, ону телефонга скриншот танылы қытын шап, эбетер бәчәттетен баран илдіхынжы қытын хап. QR-код ден информацияны түргенлік хардарар код болар. Очоғы QR-коду дағайдақтарына кихи чақчы бұхынал бұтын тоғылур сертификата арылан келер. Аны туран аңардас QR-код күн көрдердің дағына аспак күн, оны тоғылур паспарт күн ұқтасыл жарын бұл күчек денер. Онтон алтынне отут күнінтен билдері лебит бір неделелақ өрөбіл күнлері өрек өтті ғылжыттаға, көрсігі тәрие, әлбәкі хитоғырысы дерген салғы сырттақпытына үрі қаптай бата чақчы. Манна сұдыргүтік бейрі өйдіқтұстақпыт. Джон жаңырыта кейіттен кейіға бәлілдерін. Әге Этиллибити ситэрэн берінің көрдігіт жеген болым, көрсіғы дере.